Naimbag arabi tayo amin kakabsat. Intayo man kadkadwaen ti cluster 3 gimong dinaratan. Dagiti empleyado ti Department of Education, Salcedo District, BFP, ken PNP. Amang idaulo da iti nasantuan a misa. Kastapay met ngayon tayo kadwaen dagiti nangyawat intention pagyaman da Margarita Real Secretario, Miss Divina Gracia, tinda panagkasangay into no March 14. Iraman tayo mo't ngay kararagan dagiti minatay, Rebecca Mactal, SBM Mario Lasan, Ken Felomina Baldres. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Nagabsat iti deti may katlong arabi nga panagnobnobena tayo para ti panagsagana ti panangrambak tayo ti piyesta ti ili ti parokya nga idadoulwan imatunan ti patron tayo ni Apo San Jose nga asawa ni Apo Santa Maria. Iso nagtalinaed nga napudno, nagtalinaed nga natudyo iti pagayatan ti Diyos. Isurot tayo ti puso, ken nakam tayo ken kuana. Bigbigan tayo pengarod dagiti basbasol tayo, tapno dapan na kaikari tayo amakiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Yatay amin ko na tayo, agkonpesara, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagdanayo na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti hapo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. basbasal mi bidot na korporangan mi
talawen nakam kati nakalmesan na kempos kusumi Kristo mga sikat Kristo mga sikat Pagkawalang basbas sulmi Bidot na kurkurangan mi Gatalawen nakakati Nakalmesan na kempos kusumi Apo mga sikat Ako mga sikat Pakawaling basbas sulmi Bidot na kurkurangan mi Katalawen nakamukati Nakalmesan na kempos pusumi Nakalmesan na kempos pusumi Kumararag tayo Apo iti adadaya sideg ti piyesta ti pannakaisalakan mi ipaay mo kadi ta adadda kumamet ti pasnek mi nga agserbikan ka tapno mapudnuan minto arambakan ti misteryo ti papatay ken panagungar ni Kristo gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Jeremias. Kinuna ti Apo ken ni Jeremias, imbilin ko kadagiti Israelita, nga agtulnog da kanyak, tapno siyak ti Diyos da, ket isuda dagiti tattao. Imbagakmet kadakwada, nga anuruten da ti panagbiag, nga imbilin ko, tapno rumangay da. Ngem saan da adimngeg wenno nangipangag. Nagtulnog da ket di itinasukir ken dakes a puso da. Ket di da rimmangay no di ket dimmakes da. Manipod irurwar dagiti ammayo ijay Ehipto agpapan ita saan a nagresat ti panangibaon ko kadagiti amin nga adipen ko a profeta. Nupay kasta didak in kaskaso wenno impangag. Pinatangken yu ti uloyo, daktakes ti inarami diyo, ngem dagiti ammayo. Jeremias, ibagamtukat dagiti saok kadakwada, ngem didakanto ipangag. Awagamto ida, ngem didakanto sungbatan. Kunamto kadakwada, daytoy ti nasyon asaan anang ipangag iti Apo a Dios da. Di da kayat ti paisuro. Awanen ti kinapudno. Di da payket sarsaritaenen. Ti sao ti Apo. Ita nga aldaw denggen yu ti ibagana. Saan kayo ngagsuksukir? Umay kayo ket idaydayaw tayo ti Apo. Ipaayan tayo iti naragsak adiri ti bato amang salaknib ken mangisalakan kada tayo. Dumatag tayo iti sangwanan na ket agyaman tayo. Agkanta tayo a siraragsak kadagiti pagdaydayaw ken kuana. Umay kayo agparintumeng tayo iti sakaanan na, ket agdaydayaw tayo ken kuana. Agrukbab tayo iti Apo a namarswa kada tayo. Isu ti Diyos tayo, datayo ti tattao na, ti arban nga ay aywanan na. Ita nga aldaw denggan yu ti ibagana, saan kayong agsuksukir, akas iti inaramid dagiti ammayo ijay meriba, when
iti day di aldaw akadada itilet ang ijay masa. Sinuutdak sa jay ket pinadasdak. Idinto ang nakita dati inaramid ko nga agpaay kadakwada. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Pakpak siya atin idi ni Jesus ti maysa nga umel a demonyo nga adda iti maysa a tao. Idinapak siya atin ti demonyo makasaonday di tao. Nasdaaw dagiti tattao ngem kinuna ti dadduma kadakwada. Ni Beelzebub a pangulo dagiti demonyo ti mangmangted ken kuana ti pannakabalin amang paksyat kadagiti demonyo. Kayat met dagiti dadduma a suuten ni Jesus. Dinawat dagarod ken kuana amang mangiparang iti milagro a pakakitaan ti yaanamong ti Dios ken kuana. Ngem ammo ni Jesus ti pampanunuten da kinunana kadakwada. Saan nga agbayag ti pagarian ang nabingay-bingay ken agbibinnosor dagiti tattao na. Kastamet ang mawara-wara ti pamilya no agbinnosor dagiti kamkameng na. Ngarod no agbinnosor dagiti pasurot ni Satanas kasano ti panagpaot ti pagarian na. Kunayo apaksyatek dagiti demonyo babaan ti tulong ni Beelzebub amang ted kanyak iti pannakabalin nga agarami diti kasta. No kasta ti panangpaksiat ko kadagiti demonyo kasanumet kasanumet ti panangpaksiat dagiti pasurot yo isudamet laeng tinang paneknek nga agbiddot kayo ngem siak paksyatek dagiti demonyo babaen ti pannakabalin ti Dios daytoy ti mangipaneknek adimtengan kada kayo ti pagarian ti Dios tabantayan ti napigsa a tao ti balay na ket si sasagana amin nga armas na. Saan amaan ano dagiti sanikwana ngem no rauten ken abaken tinapigpig sa atao agawon na amin ti armas a nagtaltalkan ti akimbalay sana iwaras ti tinakaw na ti saan a makikadwa kanyak bosuren nak ket ti saan nga tumulong nga agurnong agiwara. Ti ebanghelyo ti Apo. Daji pagsasauda nga do not be afraid of conflicts. Bagbagada nga haan tayo nga kabuteng no adda conflict. Hanya ti conflict. No adda conflict ti idea. It's good taapaya daji kung kuna tayo nga rod nga ti correct nga anya naganan. Conclusion ka, thesis, antithesis, conclusion. Tanudad duma, no, awan ti conflict, awan ti growth, awan ti panagbalbaliw, awan ti panagnakem, awan ti pag-improvean. Iso nga kunada, don't be afraid of conflicts. Tanudad duma, kabuteng tayo ti conflict. Taapaya, no, dayay may nga tao no dadduman, kasla against the idea tayon, depende di katatao tayo. Datayo ti pakakitaan dayjay. No dayjay tao, ka-against yung idea tayo, hantayo kayat ti makorek, masaktan tayo, maukos tayo, dayjay ti tao nga insecure. Kabuteng na. Handa kay adagdagi ti tao nga handa pulos kayat ti makorek kayat da isudala ang tipod no.
No, adda idea dan kaya dan ka isulatan ti surutan ti sangalubungan di ya idea da. Kahaan nga mabaling nga kasjay. Addan tulat taa, brighter idea, addan tulat na pinpintas nga idea, addan tulat na nalalaing, kamasapol ano, anya ti solution na, nijay, thesis, antithesis, conclusion, solution. Anya ti may kahit na nga sa unday dyan nga ibagbaga tayo, no pagtipunan tayo di idea, no anya tinapi, iso ati rumwar. Pakakitaan ti tao, no haan nga mapatgan di idea na, wala nga mapagustuhan nga kunana, no agsakitan, there's something immaturity, no insecurities inside. Kani Apo Jesus met, no iti lubong ti pamati, the same. No ti lubong ti pamati, isumot laeng da itoy. No di pagarup tayo nga datay laengan ti nasansanto, datay laengan ti os-osto, awanan ti na lalaing nga sabalin, kakasjay mo laeng. Ngam depende mo dahil ti panangibaga ni Apo Jesus, anya ti ibagbaga na ti saan atumulong kanyak agiwara. Taapaya, pakpaksyatin na ti demonyo. Imbagan dagiti tattao ni Beelzebub. Naipasurot ti demonyo, ti mangmangted kanya na ti power, haan nga mabalin, sabali ang konflikt dayjay. Sabali ang kalaban dayjay. Kakunana, nagkonflikan, madin ano mawara-wara di pamilyan, madin. Anya mo ti ipasimudaag ni Apo Jesus ditoy. Ani San Jose. Amo yumat makita yumat DJ makita yumat DJ risiris jeri nana. Anya tinaaramid ken San Jose no lagi pen tayo. Iso ti patron tayo. Anya tinaaramid. Na itulag nga maiasawa laklakay ni Jose. Ubing ni Maria. Kaya di ay bagadan na nakatulagan nga agasawa da. Ngam naamuan na masikog. Nabayag mo't ang pinampanunot ni si Jose datoy haan mo't ang kaslakana mo nga inamiris nan ka manjakon ko na nahaan. Tining-tingiting na anasayaat. Anya ti kastana gaputan na singpet alalaki ag conflict met dayjay culture, anya ti culture asawaem ti hammo nga adda anak na nga hammo nga aramid na alas kanya da ag conflict di culture ken dayjay katatao na anya ti katatao ni Jose nasingpet kakayat na met nga pagtipunan anya ti aramiden na asawaen na ni Maria ngem inuten nanto nga isina agrisiris dayjay rina ken dayjay kultura kin uray maakan niya tayo no si kakumamo dayjay aka madimot atari nam ngam anya ti kunna ti anghel haan ang kamadanagan aramid ti Espiritu Santo dayta dayjayon ti nay solusyonan no anya ti naaramid awan ti nangabak awan ti naabak kanyada may salaeng dayjay the will of ti pagayatan ti Dios the will of the Father iso dayjay kunana di anghelan haan ang kamadanagan asawa na kanudad duman no i-apply tayo mo iti panagbiag tayo ado dagiti kayat tayo nga against iti culture ado dagiti kayat tayo adda prinsipyo tayo ngam jay lababain tayo ado dagiti kayat tayo mga ilaban ngam adda dagiti utang nga naimbag anakem haan tayo nga maibaga kaslamag kanyami napang kami nagtitenis ijay kasi na po Diyos nangabakak mo kongres ko na yung maumpay ganas nabutbutsyog dalabasit mo ngam siya oray na kami kalasyak ko oray agbas basketball kada agay ay ayamak na ti purpose ragragsak ijay mo nga kung kunami nga pagkikinantyawan, ijay unag ti court during the game, ijay mo nga makita ti katatao ti tao uray padi. Sa bagay, awan na pasamak, nga uray ti sabali nga ay ayam, ijay mo nga makita no sino daytay adda an-honest na, adda ti kayat na ti mga baklaeng, ipapilit na laeng, in, out, pag-aapaan nanta in, out, ang matuloy. Kala ko mamad kita agbo-basketball. Kajimot lang, oray na kami mat. Kaya oray papadi kami no, masiko kami mat sumiko kami mat Ngam no di tennis kalakas di ko maisuti kong kunana, di kadwak nga padi nga naglugan, kunana. Ijay mo nga makita ti katatao. Tauray man ka, no, naging nalanganan kay tikol, linya, in one, no out. Nga isulaka ti pagapaan yun nga dyan. Awam mo ti kasi nga napasamak.
ngam kas di mo ilati katatao tayo. Sala rumwar, di pudpud no nga katatao tayo, no adda medyo marigatan tayo, no maima matugkik di jay igo tayo, no anya ka nangalalaan tayo dita nga igo nga mang create ti kinatangsit tayo isong ano daduma ka, hantay kayat nga matugkik na nakaharit garod. Ada dagi tayo mabalin tayo mga i-give up no daduma nga ag-conflict na hantay nga kayat taapaya, siyempre adda mo pride tayo. The same. Uri dagiti tattao idi. Nakita da ni Apo Isus nga mamakpaksat ko, demonyo dayta ko nada apaya haanda kaya ti maartapan nga sigun ti pamati da isu da ti pinili ti Dios nga tattao na ni adamo ni Apo Isus nga nalalaingan, madidan nga umibat. Kala mo la kanya tayo Nabayag nga parokya. Aging katata mariri na, da kami nga cluster ti maymaya. Apaya, da kami ti mas lamang. Mariri nampay la. Conflict day jay. Imbes nga pamati jay lumabanin, imbes nga ayaten day jay agarin ka, addan to pay labayas na. Mabatin to manan. Iso nga haan tayo nga makapag-grow. No? Kung natin spiral ko ba jay panagrahaan, agsubli-subli tayo ijay ground. Uray man nga nobena, taapaya, addan nga jay conflict. Haan tayo maibatan. Kanya ti napintas nga pagpampanunutan tayo ni Apo Jesus anya ti kunana, uray no against the will tayo no pagsayaatan ti parokya, pagsayaatan ti pamati, masapol nga gumib up tayo. Daya ti kunan ni Apo Jesus nga tituhan nga tumulong nga agurnos, tumulong nga agiwara. Tadamo dagay tayo sumanaes. Ilablaban dalat tamo di kaya da. Ibagbagada mo ilat tayo kontra uray numadin. Alilat tamat. Nagmayat palakpakan. Nagganas nga attitude. So nga kas di man lang, uray tilubong di pamati. Nagadoag dawat ti rekoleksyon. Nagpaspasok atak paikin mampasingan, tayo so nalatakuman. Taapaya, the same problem. Nanya di problema yung makit kita. Isunto mula, uray sa din na parokya. Adan to nakalalaing, adan to nalalaing ng ni Apo Padi, adan to mas close kin ni Apo Padi. Yes, asyayan. The same nga problema. Taapaya, di nga rod, di kayat, di katatao, di rina, kin di kabuuan ti pamati. No daduma haan nga pulos nga agtipon. Uray kini Apo Jesus isumo laang ti ibagana na natugkik ti igoda na sukit di jay kada tila ipagpabasol dan ni Beelzebub ti nakin aramid haan nga Dios. Pagbalinandan nga dakes tapaya siyempre maartapan da. Maikadwa nya ti kunan ni Apo Jesusen. No sino ti pagserserbian nyo, iso ti pagserserbian nyo, hanya mabaling nga pagtipunan ni Beelzebub ken ni Apo Dios, haan nga mabalin. May salaeng data, no lubong ti kinatangsit, lubong ti kinangato, lubong ti biases, lubong ti haan nga makatao nga prinsipyo, ay kasabali nga pagserbian data, hamo mabalin nga pagtipunan. Kakas mo ti kayat ni Apo Dios, ornusen na tayo. Kaspan nakaurnos da Maria ken Jose, nagsaulaeng ti anghel, naurnosen, nalpas aminen. Anya dayay personal ni Maria, personal ni Jose, culture da, di kultura da, may sa nang urnos, ididimbaga ti anghelan, nga aramid ti Espiritu Santo, aramid ti Diyos, in give up da amin, ginabati para kadakwada, para ken ni Apo Diyos. Nagpintas mo't ang pampanunutan tayo, nagpintas mo't ang kaslating tingitingan tayo. Anya dagitoy nangruna ta hanlang nga piyesta. Kwaresma pay, agsimana pay. Anya dagiti mabalin tayo nga give up nga maibaga iti pamati. Anya dagiti mabalin tayo nga pakasasairan tayo nga nagrigat tayo nga ibatan tapno laeng agro ti pamati. Haan lang nga personal. Ijay sisa, ijay barangay, dito'y parokya. Hanya dagiti mabalin tayo nga ibatan tapno laeng rumungbo. Ti pamati tapno pumintas, ti bagbaga tayo nga panagserbihan laeng nga adda nayon na nga personal, adda pakitang gilas, no di tay kumaapudpud no. Ala ti mo lagayam common denominator na dayta agsubya-subyan tayo. No adda ni Kristo,
Timula common denominator na no makastrek ni Apo Jesus nga pudpud no iti pamilya, iti personal nga biag tayo, ken iti gimong ay kumaurnos, iso na amin ti mangurnos, iso na amin ti mangsimpa. Kararaga sa pasap, kumararag tayo kakabsat ket intay idatag iti Dios dagiti kasapulan tayo iti inaldaw ket babaen ti grasya ken panangibabaet na maisagana tayo ti puso ken nakem tayo iti yaay ni Apo Jesu-Kristo kada tayo iti tunggal panggep kuna tayo denggem kad dagiti kararag mi ket bendisyonan na kami. Agpaay iti Santa Ina nga Iglesia, tapno iti Apo ipaay na kuma ti adu a grasya akasapulan ti simbaan, kadagitoy narikot a panawen, ket babaen iti panulong na, masapulan da iti kasayaatan a pamuspusan, iti panangidalan kadagiti amin akamkameng iti Iglesia. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti nadutukan amang ituray iti pagilian tayo a Pilipinas, tababaen iti pagpatulad ni Apo Jesus, tipudno a paganinawan iti kinaadipen Pangulo, ipangpangruna da kuma a Serbian dagiti agkasapulan, maitugtuggod, ken maipaspasuli, ket iwaksida iti panangidumduma, anapataod babaen iti panagsusupadi, iti prinsipyo ken kapanunutan, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti mangbanbantay iti linak, talna ken seguridad dagiti tattao, tapno babaen iti panarabay iti Dios nga Ama tayo, mailisid kuma iti amin akita, iti pagpegadan, ket agbalin a natalged dagiti pamilya a pinanawanda, kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti amin amang isursuro, iti sa nga lubungan, tapno agserbida kuma a pagtuladan, ket makapatanor da kadagiti estudyante nga adaan an-anay, asursuro ken kababalin amang sango, iti adu a pannubok iti biag, saan ket amang idaulo iti panagaapa, ken panagkabil kadagiti pada a tao, ket kastamet asalakniban kuma ida iti Dios, iti amin akanito, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti isu amin nga ayaten tayo iti biag, anang ipulangen iti biagda iti namarswa, nang nangruna kadagiti awan makalagip kadakwada, sapay kumata ti Diyos, ipaay na iti agnanayon a panaginana kadakwada, ket masarakan da iti nananay akapya iti sidong na, kumararag tayo iti Apo. Agulimat tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adib mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, denggem ka dagiti kararag mi gat bendisyonan na kami. Ama na ilangitan, sinanama kami ama ikkan tinaan anay akaipapanan dagitoy atarigagay mi kasmay may sa agimong. Sapay kuma tadaytoy akalikagom mi amang tulong kadagiti tignay mi. Timang tulong kadagiti tignay mi ken didalan mi nga agturong ken ka gapumet laeng ken Kristo nga anak mo ken Apo mi.
Uy pusumi Agnus ken kamangni idatun mi daytoy ayat mi. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagitoy adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan kan pakaigloriaan tinagan na kan kastamet a pagimbagan tayo kan ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Dalusan na kam kadapo iti anyaman asabidong ti kinadakes tapno makaiayo ken ka ti daton mi. Yan tangay inkarim kada kami dagiti napaypayso a kinagasat di mo ko mangarod ipalubos nga igamirmi dagiti puso mi kadagiti makaallilaw aragsak gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itagaayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno na may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santon nga ama man nakabalin gadagnanayon a Dios. Takinayat mo nga agyaman kam ken ka babaen ti panang parparit mi ti bagimi tapno materret dagiti kinatangsit mi. Ket kastapayan amanayunan ti ilimos mi iti marigatan ket dayta kinamanang nga asim tituladen mi. Anan sata makidanggay kami kadagiti di mabilbilang nga angheles ket itantanok daka ket konami. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin apaswan, ti langit ken dagat, napno dayti pakaiday-dayawan. Hosana iti kangatwan, adaydayaw, ti umay tinagang ti Apo. Hosana iti Pudno nay Apo abiig ka akinasanto ket sikati gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga roti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu may yawat to a maipaay kada kayo.
Kastamet akalpasanday di pa ng rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo, katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darat ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Inna kami salakan si kaananubot ti sangalubo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to. Ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadua kam to kadmet kadakwada ang mangitantanog ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy megan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ito'y dapat wakas sa dilangit. Item kadakang tialdaw nito, ikanen mi, ipatenayon nga aldaw pakawanen. Dagiti basbasulmi, basmet kumang iti pamakawan mi, kadagiti met nakapaso kada kami.
Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, nga iti basol, may ilisi kami, ti amin ariribok, may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay na Heso Kristo, anang isalakan kada kami. O apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak, ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbabakin napnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kaya aming kapya. Kapya. Cordero ni Diyos, amangin kadagiti basbasulti sa ngalungan, mga asika, Cordero ni Diyos, amangin kadagiti basbasulti sa ngalungan, mga asika, Cordero ni Diyos, amangin kadagiti basbasulti sa ngalungan, indengkan ang iti kapya, indengkan ti Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diak may karingaw, may kakanyak, ngam ti may salaing nga sa mapaimbag tontoy kararo. ni Kristo asalakan, ingkang aten
Kapiat sa ngalubungan. Kumararag tayo. Apoy paay mo kad, adi agres sa tatulong mo kada kami, pinakired mo, babaen dagiti sakramentom, kan babaen dagiti misteryo ti Eucharistia, ken tinasingpet a panagbiag mi, aramidem kadi amalakaman mi dagiti bunga ti panangisalakan mo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari kan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Agtugaw tayo a pagbiit. Pagyamanan tayo dagiti nangidaulo, ni-sponsor dagiti na Santon Amisa, dagiti kakabsat iti Cluster 3, dagiti at dati Department of Education, Bureau of Fire Protection, awandan samot kenti Philippine National Police, PNP personnel, dito'y Salcedo. Into no bigat, ti daulo kada tayo, dagiti kakabsat iti Cluster 4, ti Rural Improvement Club, RIC, ken Farmers Association, apo ti arami ay mga sponsor kada tayo. Nagsagsagana tayo latta para iti daytoy panagpiesta tayo apo, maiabot na dijay partial nga maiprint nga ticket into nga piesta tayo, di launching tayo. Doon sa pwede dagiti mayat nga papadi nga umay magikon celebrada into no daytoy novena tayo, tahanda makaumay no piesta ta do lagi tayo nag-confirm apo ket sa nga ilyon tayo tulat ta ida. Tumakder tayo. Ti apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santon Amisa intayon iti ayat ken kapya ti apo. Pilis puso na Ninyo Jesus at tinatagibin na amin ang makitang kasta mangiwawa Esposo ni Maria kung mamangakit ka Tigagling ni sikat ikaw ang ni sikat na naging pinilin yung hari sikat at itay di kiren kental gedmi Esposo ni Maria ay waran na kami Esposo ni Maria